nienda tamusisi witu ni pinda yengi ya kilungu kitu kisio kila upata nacho cha kithio cha mukamba na kuiye tukaenda tukamamba tukaete tukaseubia nekana tusomethie na ende tuyete andu mena utui kama tuna ukuelesia mbea ngange na kuya wetha be kindu wisi uende na ututabia mitandao ni jituni kana tuende na kuongela na kusomethia umundi nienda tunene nzaiko akamba ni maikawa aume ni maikawa kana ni maikawa kana maikawa onde kindu cha muthembo usu ni kana ukwatie we musiesie wito uelewe ni chau chekawa ebinda yu nitawanda kitali munyao na kilungu ni kithio cha mukamba umundi twina ula tuthoketie ni mutumia Paul nitwithitwe nake kwebinda na ingi nienda tuende atuelesie kindu kicha nzaiko indi nzaiko niyo myau nzaiko na kutwika ni wakulia nzaiko bayutete nzaiko na nzaiko niyomba nagwa tinzaiko ile twasathia na ukatwa hospitali akaikwa tukwati yosa mwana ukatwa hospitali akaikwa na Yesu yola kamba nzaiko mameka hata yu ni kuoza kweza kwina ciana cia muika ibisi na eitu maka kuna ni alipoti utuino tukano muchiuchuti muchi munene ito wamba ito maikuna ni alipoti pala bekana kanene katonda kwa ikwa kumata miaka mwanza mpaka 10 sambulesu na maitwike kama kaenda ukomania kwa mundu fulani mundu la yani ujuita ni kaza niwe umbuye nzaiko tukakomania kwangania jupo ne baba na kwa ikiwando nati kwa tia mukamba ika mundu umwe aika onde ndo kangulie kwa ikawata tumaika maikia wakando na mwanake maiki wangali kwengi lakini tina nzaiko ni makomana gwa bamwe maminie kwa ikwa wangu atia na majuka kwambia kwa ikwa musi ochu pala isiana chu yukoma nonu chaenda koma yenu ka chu ochu ni kwa uawa okay wala wenyu wanatumia na wauwa chiana inewa muko ndio maikatwike mainenywa mainewa amina ukolokwa maitabelo kila kana je tukale ochu ke me yatine ni wezi ke na muke na onochu okiwo kaoni wanatumia indi ikenda mune mwana wa kwenuka mukaitita mwako mapa inyonde nombe mwe inyonde na etu bonde mombe wa nombe mwe mwituba mwana keba mwituba mwana keba nyonde raundi amwitiwa kibeti mwe kiko kila chembwa kitiani yani jimwembwa mwe andumeta wa singi kekamba wanakai atingi yai kondo kwile nzaiko yai malaeli ateo tumamina kwa ikwa nima choka mamina kwa ikwa mami no chukwa na kwa mawazi kizembe kia kunoa umuno pyo maina tuwazi tongi toina wakamone wakaja ka koka uminia na wazi na mwizo wa kaza siati mwizo ndika kwa titeneza mamina nzaiko maza siana kawazi kau kwa munene netobia tokoko ingi ongwatia ndo matia musingi bau imakoka ingi mbwa matite nzaiko ingi eto yake kamba atyo izi mwika witu yabikia ala mesangi muno nimo mesi maenda kwikate tuyake kamba ndo mwembwa mwabo ye mwendo ima yalikao na mundu muko toya otamwitu akalika nondo ndalinza ikwezungu na tuye mbwa ata yakizio
bainza iko maenda kwa pembwa pekindu kipwata ene kizio ilangwa cha kizio ni maenda kwa zambucia ni mweyeto wa mbucia ni kwa sababu wa kindu tambucia kindu namu ya muthemba na yu itwawa obingitwe metho na mwizo ukiambite miambile mwe au memwembwa mugwete mbota mugaze mbucia ejo ya nzaiko ya keli kwa uyu nzaiko ya keli notayetha ya kupangithia mwanake akela nilia yuju mundu utena wia mundu ume ni watuika mundu ume i maua makaiku kwa zambucia makatwa wa hizo bandu bebizaniti na nundu mayenda wa zambucia mbene kwembwa maso witi sindu ibwa ene ukethia kindu gitono kutelemia na wokipisi unaikiwe hizo ne wota etha wia oye uzaumela wendo semba etha mundu ume no watha watha wikwatwo itungo ibithanwa tukamanyeka na mundu ibwikite thindu thiu uyu wetha wakilanilia na chui mate montho tia muthemba nuto na utwana uyu ndiwe mundu ume watwika mundu ningi angino mamina nza iko na kawaida ukethia bado no kana ngwatia amina ikembwa nza iko yaenda olikwa pepe ibinda ile zomba naua akaili ko mona ndo alangi mevo ndia kwa yalikao na ciana na ndo ima nondo ti bandu bembwa be bamekwa bandu baenda mwende mukianithie kizio kya mukamba ndiye wasia miaka ndina kwate nesa mundu aikawa avike binda yanata na maithi isu ingi ya keli ya kuathambucia yaenda wa mundu avika eju ya miaka hasa mayazi ma miaka niko kwa mata la miaka mazi atia kiungamo kya mundu yu katija makacha kamwana kayu ikaile kwa ikwa ngulu wetu ikombanwa yatianie matiatianite tukachika na wai wotono kwa ina moko uju omwe ngwangwatia etha we bona kebo mota oinyo nte mukai kwa ikwa etha imwetu etha mwanake inyo ndenda ikoni lakini alani ni maitiwa naonza ikweno ya keli mundu etela waka nene bango kethia no aje bakia unene banakuya ni waumanza ikweno ona pengine utemo bau okaliko etwingi ndembwa itindu juikwe kwa cinda kamenini ni mabundi zimembwa mandete ubundibwa nondo imaumala wa makayuta wana kunza yo zimeta watingi na pala maimba jaenda wa ende kana kongo kengana ndio kengana pala mai pajaenda wa wewe tilapu membwa masoko makolokete maina mikebe katia findu thugu wando maumile lo wewe zemba nuko kwatwe yuga tuna la membwa men daikoni la nene angwadia maende na usome we ati woba kwa mai uiti kumela boma twayele unuma kitao twayo wale kula membwa amevizite modena wamba kwina angwadia wathi la waina nikana umanenge kawathi kamwe ngwatacia maina yilo kwenda onena na singi mena ba ikuthuni mwacha yo lele musingi wacha ingeri ya kikamba na maketheka ende mwacha yo lele musingi wacha na mayitikezia kimuseyu mayitikezia ngezi mayitikezia ngezi wathogwa yu ende enda po matwele ona leu maisa mayine ya mbululu maiwazi mailiu matati la wazi wahu nge mugamba no mwini ati la wazi eza no mbemba makaini oke mbemba mukaka kawika mukaka ikamo etubemba kamokelo ene twindu twa mthembozo kwa uyu mwanake amina ende yukuma pundu uthi wende na kuyana ine wa amina ndaiko yake litu ne wa mwana indu atwika nzele
twalika mupango ni ungi eh hiyo indi weto bikia gutwana tigo choka ini ngaliko ya yangatia nendo nenge mugamba ndai atwana mugamba ndai ekala mu atemwa ike batu chini kiko ni kwatia nuende na kusoma na kuiye tukaumandhia tukakuete usome umame ugu wa kindu na unthini wa ikindu kita wa kithio cha mukamba ekaitwa mbe uimbule kibanini na twasiokethia ni twithi wa indi tuimana mbe angange yulu wanza iko